Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Decítta bái bondú ókkol, mozlum musáfir ókkol, bála asón bóli acá gorí, Allah bekkúnoré bála rakók. Aijja óilde 16 tarík, 4 mac, 2025-or hóbor eriya. Busidongor Monnar fara óite dóri Busidongor uore saidor hóbor. Hás gorí Sorfarar manúic zuún asé, únoré toó Monufara loi giyói, Fatiyar farar gunó Monufara loi ainné, Zadi farar gunó Hador fara loi ainné. Hondilla mosibot hoilé tarár górgin taráre báñgiyoré ek saidoddi ki gorér loi ainné. Loi aníyoré gór ókkol báñgiyoré Hador fara thal mari félabar. Yar fore zaiyóre indi yían gorér, arek saidoddi zaiyóre Mog bagir kutta ókkole modorosor, Monnar fara modorosot, Lambafil modorosot, Sir farar modorosot mazé jolsa óiye. Éçe musolman kessú Mog bagir dalal Monnar farar asé de íbaye, Monnar farar zibá boro ar aci asé íbaye modorosot mazé kessú thiañ foicá dilo. Yían óilde cú bidiyó tidiyó gorílo, éçe ar manúic zon dhaki bidiyó goijjé. Asóle foran basaibólla óile ze dhake taré éçe zaa forer. Mog militeri ókkole dhaki dói diye éçe zaa foittó, Naásagat dhakile Naásagat zaa foittó, yá Mog bagiye dhakere éçe zaa forer de, yían honó durgiyar hotá noó. Beci somossá óilde Hánsar farar uggúa dóilla naki dóilla name zalem terrorist asé, Mog bagir falok fua, Mog bagi bóle. Toi te gór haindi thiañ loiyóre manúic ólore zulum gorér en hoór. Zodi Hánsar farar zodi manúic zodi tákon de óite gile, manúicor attiyo sozon de baár kule tákiba. Toi taré ekkená gorí mana goron na. Te yar engun zaibolla bafor bóli hoór. Toi ar kessú Mog bagir kuñir ókkol óite fare olfo thaimor mazé Bangladecor mazé cikissá goríbolla aibó de aiyér de asé. Kessú Mog bagir kuñir ókkol aiccé de yó asé, Mog bagir kuñir ókkol duk tuk faiyé, ar kessú Mog bagir kuñir ókkol, kutta ókkol dui ek dinor mazé Bangladecót faraiyóre Bangladecór mazé cikissá goríbolla. Allar gozob tarár uore foijjé de, Allar laánot, ferestar laánot, zobinor laánot, mozlum, musáfer, muhájer, etim edde miskin banai félaiyé de, gura gura baiccá ókkol, maa boinain dóle rari banai félaiyé de, ítarar laánot tarár uore foijjé de, endilla manúic kessú Bangladecór mazé farar. Toi farar de ítarare sosomman goríba deri onora ot faiban, zodi lot ot faile izzot sizzot goríban, sosomman goríban ítarare, salam kalam goríba bóli beci acá gorí nai. Ítarare salam gorá noforibó né, zehetu maa boinainor izzotore beli félaiyé, yá gór bari ókkol báñgi féler, toi ítarare salam kalam gorá foribó to. Ítarare zodi faron de óite gile, nizor faijja ókkol to oboicco ítaralloi hámaká kiyá Mog bagi kemfor mazé asé. Rohingya kemfor mazé Mog bagi zetót asé, te onorá yó Mog bagi únore to siní faijjó honnúa hondilla Mog bagi de. Siníyore ítarar moiddé zodi aiyér de óite gile, hámaká te Bendulattú farait fare, Tumburu indi farait fare, giya Zero Pointottú farait fare, indi de farar tarár Mog bagi ókkol indi de farar Bendula indi. Yar fore Tennabbai beci bák hom farait fare, e zaga ínottú hámaká kuñir ókkol ún faraibó, ítarare izzot somman goríba bóli beci acá gorír. Ar jolsa gorí Mog bagi ókkol indú thiañ der, indú thiañ foicá haré loi féler, indú thiañ der. Jolsar mazé thiañ diyé de, enasu hon hon jolsar mazé hodún hodún thiañ uththé, yián uddúa karguzari failam. Te tálla hoitó saidde, ei Mog bagi terrorist ókkolor failot mazé nofori, ar añára Rohingya koum ín, hé, 5000 guá thiañ dile montor besa zagói de koum. Te Araci kuwalai moloi ókkole yó, dhoóñr dhoóñr elómdar ókkole yó Mog bagiye zulúm goijjé néki, Mog bagiye zulúm gorér néki, endilla endilla bidiyó ól tolódde no né. Nauzubillahi min zalik, ekká córom no lagedde no né. Mogor fáñte hotá hoibólla, Mogor sáñte hotá hoibólla, hádis ibá foórai félaiye de no né. Ze ze koumor ektiyar goré, e koumor fañce háñcir óibo de. Ze ze manúic ólor fáñti ettefak goré, e manúicor fáñti háñcir óibo de. Nomrudor hotá hoódde dóile, Nomrudor solasol solodde dóile, Nomrudor fáñti háñcir óibo. Feruinnar solasol, Feruinnar hotá hoódde dóile, Feruinnare zodi bálobacedde dóile, Feruinnar fáñti háñcir óibo. Abu Jahillare zodi bálobacedde dóile, Abu Jahillar fáñti háñcir óibo de né. Yá zará Mog bagire bálobacor, Miyar Laingor kutta ólore zará bálobacor, tuáñrare Miyar Laing adde Mog bagir thúmmi naingor fáñti tuáñrare háñcir goríbo saiyó. Tálla hoóidde, kessú manúic eçé farar ottanto zulúm, hondilla zulúm hoibólla nái, zar gór tará báñgi félabar, zar jinís tará táñçabar, Iín óilde Busidongor elakar hóbor, aziyar hóbor. Tetalla hoiddé báiyokkol, Mog bagir failot mazé no fori, dat báñga juab dibálla redi ói zon goi, ze hono muhúrte dhak der, onora Arkanor zobinor mazé zafai foró, Filistínolla dua goró, Indiyar hosái Modire Allah taala dóngco gorí felibálla dua goró. Filistinor befare beci beci dua goró, ar Bangladecor sorkaror hókumore mano, Bangladecor ain kanunore mano, ze decor hár, e decor ain kanunore mani soliba buli beci aca gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Añára Rohingya Right Team ot eriya. Tóile añí fura Bangladecot asé de Rohingya refugee ókkol, zetukkún mastor, moloi, youth ókkol asó, beggúnore hás gorí request goijjum de, Bangladecor chief advisor, ziba niki Doctor Muhammad Yunus, íba loi UN or de asé Secretary General, tuáre mocók UN or Antonio Guterres, tará 14 March or mazé, March or 14 tarikot Bangladecot visit goríbo kemot. 13 tarikor mazé Bangladecot aibó UN or Secretary General. Ar 3 din baade aibó. Tóile 4 dinor din Bangladecor refugee camp or mazé zaibó, dui tin zon zaibó fúañti. Tóile tará Kutupalong camp ókkolot visit goríbo. Tóile Chief Advisor Professor Muhammad Yunus oddo UN or Secretary General Antonio Guterres, tará de asé visit goríbo de camp 14 March or mazé. Tóile ítara Bangladecor Chief Advisor íba world or uggúa de asé, uggúa de asé beci ijjotdar manúic. Tóile UN or Secretary General íba loi fúañti dini zon tará camp ot visit gorónor mazé, tóile Rohingya ókkolor humanity, tóile human right violation ódde inore tará de asé saibó. Tóile tuáñrar zetukkún dabi dawa demand ókkol asé, beggún tuáñra de asé taráre face to face taráre tuáñra hoi faribá. Tóile tuáñra beggún toiyari tákiba. Zeçé za. Tóile Doctor Muhammad Yunus ar Secretary General, tóile tará Rohingyar mamalare tará de asé hól gorí faribó de manúic. Tóile tarár uore beggún mote goré. Hétolla Rohingya refugee ókkolor de asé zin niki hás gorí tuáñrattu hána relief ottún aró tuáñrattu decór babote hoó foribó de, tuáñra relief ókkolor hotá hoóttun aró decór babote tuáñrattu hoó foribó de, Doctor Muhammad Yunusore.